Więc ja byłam przyzwyczajona do tego, że jest nas dużo, że jest głośno i tak, no tak po prostu radośnie. Więc jak przejęłam odpowiedzialność za scholę, to gdzieś też dążyłam do tego, żeby było nas dużo, żeby było tak ekstra, jak było jak za dzieciaka. Ale no gdzieś to jakby tak życie zweryfikowało, nie? To już były inne czasy, już jednak jak ja byłam dorosła, no to minęło 10 czy tam nawet naście lat do momentu, kiedy byłam odpowiedzialna i wiedziałam po prostu, że też, znaczy to też musiałam w sobie przepracować, że to jednak nie liczy się ilość, tylko jakość wykonywanej muzyki. Gdzieś zaczęłam się też na różne warsztaty, jeździłam, dokształcałam się, niekoniecznie muzycznie, nie mam wykształcenia muzycznego takiego formalnego, raczej jestem samoukiem i gdzieś tam na różne warsztaty liturgiczne jeździłam, czy muzyczne i no tam się po prostu dowiadywałam, że jakby no nieważna jest ilość, no nie, tylko jakość wykonywanej muzyki i też to, czy robimy to z serca, czy robimy to zgodnie z jakimiś tam no, zasadami muzyki liturgicznej.